Күн райының суытып, ауа температурасының төмендеген уақытында үйдің көркін келтіретін тауарды іздеп табу қиынға соғатына жасырын емес. Ал сатып алған тауардың заманауи, әрі оның қалтаға салмақ салмауы тіпті шешімін таппайтын күрделі мәселе. Осы орайда Мечта дүкендер желісі сапалы әрі қыруар қаржыны үнемдеуге арналған акциясын ұйымдастырып отыр. Жеңілдіктер науқаны қазанның 11 мен 13 аралығында өтеді. Дүкен сөресіндегі ұялы телефон, ноутбук, теледидар, ас үйге қажетті техника мен кір жуатын машиналардың алуан түрін жеңілдікпен сатып алуды. Уважаемые жители и гости города, самый легкий способ. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, Мечта дүкендер желісінің сіздерге айтар жағымда жаңалығы бар. Қазанның 11 мен 13 аралығында дүкен сөресіндегі барлық тауарларды 24 айға дейін бөліп төлеуге болады. Акциядан құр қалмаңыздар. Сапалы техниканың баршасын Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйімен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайынан сатып ала аласыздар.